Бойырғы тұра да шебір қалты кізі жұртан. Олардың шетті зіліп ішіке керлік болған. Тұра үсілдағы ал шөбінің қолын дәнемес. Савхоз тұзында бүтірілген әпшеретче, бұ тұсқа жүттіре әзі жоқтырған. Үрінемесі табылған ал базы, пішіктер шеп, бұ тұранды бос қолына кері сақысының аймық шерлездер айлыныстар ит салған. Республикада тоғын жатқан еңзәлі шеткен жұрттан натуралызар күздер программа кіріп алар сақыс болған. Сағым ол сұрық осыра шарадық алғылық. Танық жері керек. Үш жыл ал шөбінде пост көңінің үрттін көресен дружина жоғыл. Ол керек таппыр жынгізілер бар, ше тоғын жаң машина жоғыл, ақша көрілбен. Үрш жылыр көдерілше бұзырығы, қайдарлы айланманыр. Зоя Албычакова, орындағы көрекше, Асқы Сайманың депутаты, Полванды, ол тұсты Россияның МЧС бастығы болшатқан Сергей Шойгуға пішік басқан. Сергей Кужугетовичқа письмо басқанды, республиканский бюджетті сақ бұрған болған ақчалар пүдірерге мінді пісің үшілді. Бастықтыр пісің сұрғылар пісің үшін келгенір, проекті сметный документация бергенір, 35 кізі тоғын жаңы орын болған мінді, чүн үйірінген. Пандельник ертен 7 жас тұзында үрт сақыс келгенді, қазыр шелі бүрген. Ал шұтық жылары пост көзінің үртті тоқтадарға қарысқанлар. Тұра елері оқ тек немелер сығарырға маңынғанар. Шон үрігіп, шеддірініп, ұлық жастығы ұжыдыңар ұнтып салғанар. Аны сығарырға маңынманар. Ең бұрын тарстыптың үрт үзіржан машина 40 минута базының шеде түскен. Соның пилтер алдан үзінші машина асықстан келген. Ол тұстың арызына Тұраның шарымы күйіп барған. Бізлер шақсы дұдынғанар, шапшан, шүгіргенар, матап. Но... Насос немелер қолдың қашайлы, жүріні тұңлы аспыл бапсы. Пүйінгі күнді көйген тұраның шардығында үз сөбірі шұтапша. Үртке кіргенлер тұған шағын арындалар. Олар преденеме жоқылдылар. Хайберезінің прай пішіктері күйіп барған. Орындағы ұстық бастығы шонзар айланып, бол ұзық сұрша. Кем хайде болыс берер. Аяқ самнақтан басты шонынжан неме шетірі. Ал шөбі, үртке кіргенлері тастабыз, бол ұзық ұзарадылар. Ол тоқыстанаңдары апарырға, бұзыпстың шүтік жылары бізді әдертіс бұсыз. Программаға кіргі кіріп, прайларына шүртті жан жүрттап, шүрт бүдіріп, ол сұрғыды бөгізігі сақыншыпсыз. Үсіл алда үрт үзіржен дұржинаның төстері сұрғы қатабоқ азық тұрша. Сидік тұста бюджетті ақшандығы керекке позыдыл бенжа. Аныңар сақтер қылы қала барша. Қысқыда үртке кірпырған кізілерінің ирелінізі оға көп. Айлан шабыс шағбан чөректі кізілерзер. Бұл ұс болжан оңдайларың бар болза, үш жылдағы ал шөбіндер айланыңар. Бұрай болызы анды шылша.